Jesu Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Luka lian 24, a neu 13 panin ah 35 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hiam cih leh, nungzui nihte in ah Jerusalem khua panin ah Emmaus khua lamzuan in ah a ciahkikna, hih bangin ah a ciahkikna munah amaute in ah a beisa ni nih ni thum sunga thupiangte tungtawn in ah, a siapa uh hi Topa Jesu pen mat le hen thuakin bawlsiatna thuak bek tham lo in ah singlamteh tungah thahna thuak in ah kivui hi. Tua pen amaute adingin ah lungkiatna lianpi, amau adingin ah a mailam khempeuh zingcip tawh kibang in ah Jerusalem khua nangawn ah om nuam nawn lo in ah, amau khua ahi Emmaus khua lam zuan in ah hong ciahkikna thu i za hi. Hih bangin ah hong ciahkikna munah, lampi ah amaute tawh, amaute i theih ngei loh mi khat tawh hong tonkhawm in ah, tua mipa in ah amaute Lai Siangtho thute na kuppih hi. In ah tua pa in ah bang dong hiam cih leh, a beisa thupiangte thei lo na hi hiam cih bangin ah dong in ah, ahi zongin ah, amaute in ah hih amaute a tonkhawm pa in ah kua hiam cih pen telpak theipak lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sunga thute genpihpih genpihpih in ah, a pai kawmkawm in ah nitak khua hong mial dektak ta a, hong mial tak ciang, hong mial dektak tak ciangin ah, nungzui nihte in ah khua mial ta hi, bangbang ahi zongin ah hih lai mun santak ah khawl phot ni, nang zong ko tawh hong tamkhawm in ci in ah na sap tak ciangin ah amah zong hih nungzui nihte tawh hong tamkhawm dingin ah hong khawl hi. Tua tak ciangin ah, nitak anlum lai in ah, tua anlum thupha pia in ah balnen a piak lian a kipan in ah nungzui nihte a mit thakhat thu in ah hong vak in ah hong keuh kha bangin ah hong om in ah, hih amaute tawh a tonkhawm pa in ah, Topa Jesu ahih lam, a siapa uh ahih lam hong thei in ah, thokik Topa ahih lam hong thei hi. Tua khit lian leh, tua amaute tonpihpa Topa Jesu a thokik Topa in ah amaute muhna panin ah thakhat in ah mang hi. Hih a muh tak ciangin ah nungzuite nihte zong lamdang sa le nuam kawm in ah amaute paina i lampite pai nawn lo in ah, thakhat in ah Jerusalem ah nungzui dangte kiangah va ciahkik uh hi ci in ah i mu hi. Ute naute, hih thupiang i muh tak ciangin ah nungzui nihte lungkia in om hi. In ah tua kawm, tua laitakin ah, a thokik Topa amaute tawh hong tonkhawm hi napi in ah thei kha lo lai hi. Amau Lai Siangtho sung thupiangte khempeuh zong genpih hi napi in ah, thei thei lo ahih manin ah, note in ah Lai Siangtho thu thei lo, sim lo, tel lo na hi uh hiam ci in ah na tai lai hi. Ahi zongin ah hih nungzui nihte in ah khomun bal in ah thupha pia in ah bal in a piak lian a kipan, aw, i Topa ahi ve maw ci in ah thakhat in ah thei hi. Tua in ah bang gen nuam hiam cih leh, Topa Jesu i pumpi, ama i si le sa sungah, amaute in ah Khristu om taktak hi cih hong thei hi. I Catholic pawlpite adingin ah a thupi mahmah liturgy i cih biakpiakna sungah khen nih in kikhen in, khen masa pen Pasian kammal tawh biakna, biakpiakna hi a, a khen nihna tak ciangin ah, Siangtho Pumpi sanna, Siangtho Pumpi biakna le Siangtho Pumpi sanna hi hi. Hih munah i liturgy zong hong theisak hi. A masa lamin ah, eite in ah, Lai Siangtho masate, ahi zongin salante, tua ciangin ah Lai Siangtho thakte kisim a, tua pen celebration of the word kici hi. Tua khit tak ciangin ah celebration of the Eucharist ci in ah, Siangtho Pumpi bawlna le Siangtho Pumpi sannate kinei hi. Tua hi in ah, hih nih a kigawm tak ciangin ah a picing biakpiakna hong suak a, tua biakpiakna sungah, eite in ah Topa Jesu pumpi taktak si le sa hi in, ka pumpi ahi hi in, ka si hi ci in ah hong genna tua pumpi taktak eite in ah i nek khop tak ciangin bang piang hiam cih leh, dena nungzui nihte a ciah ni del maw ciah nawn lo in ah Jerusalem a om nungzui dangte kiangah hong kikhawm kik, hong kikhawm kik, pumkhat hong suak kik mah bangin ah, tua khomun ahi Topa Jesu pumpi, si le sa i nek tak ciangin ah ei tua a nete in ah Topa Jesu sungah, a thokik Topa sungah pumkhatna, kilemkikna, ahih kei leh sakhat suahkikna i nei hi. Tua in ah tuni eite adingin ah a lungngaih huai thu khat ahi hi. Tua ahih manin ute naute, eite in ah Missa biakpiakna sungah i kihelsialsial in ah, Emmaus lam a zuan nungzui nihte mah bang eite zong khat veivei tak ciangin ah Pasian kammalte thupi napi in ah a thupi lam thei lo in ah Siangtho Pumpi bek mah kici kha thei. A nih in ah a thupi ahi hi. Pasian kammal limtakin ngai-in, limtakin ah lungngai in ah, tua khit tak ciangin ah Topa Jesu i pumpi si le sa i san a leh tua in ah eite adingin ah bucing biakpiakna hong suak a, eite adingin nuntakna le kipumkhatna, kithutuahna le Pasian sungah thaksuahna hong hi ding hi cih tuni in ah i kihawm sawn nuam hi. Hih thu a ngai mimal kim ciat i biak Topa Pasian, a thokik Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen.